Awal mula berdirinya Kerajaan Kediri. Kerajaan Kediri berdiri setelah adanya putusan Raja Erlangga sebagai raja terakhir Kerajaan Mataram kuno. Raja Erlangga diketahui membagi Kerajaan Mataram kuno menjadi dua bagian, yakni Kerajaan Panjalu atau Kediri dan Jenggala atau Kauripan. Dalam perkembangannya, Kerajaan Kediri yang beribu kota Daha tumbuh menjadi besar, sedangkan Kerajaan Jenggala semakin tenggelam. Diduga Kerajaan Jenggala ditaklukkan oleh Kerajaan Kediri. Akan tetapi hilangnya jejak Kerajaan Jenggala juga disebabkan oleh tidak adanya prasasti yang ditinggalkan atau belum ditemukannya prasasti yang ditinggalkan oleh Kerajaan Jenggala. Kerajaan Kediri runtuh pada masa pemerintahan Kertajaya dan dikisahkan dalam Pararaton dan Negara Kertaagama. Pada tahun 1222, Kertajaya sedang berselisih melawan kaum Brahmana yang kemudian meminta perlindungan Ken Arok Aku Tumapel. Kebetulan, Ken Arok juga bercita-cita memerdekakan Tumapel yang merupakan daerah bawahan Kadiri. Perang antara Kediri dan Tumapel terjadi dekat desa Ganter. Pasukan Ken Arok berhasil menghancurkan pasukan Kertajaya. Dengan demikian berakhirlah masa Kerajaan Kediri, yang sejak saat itu kemudian menjadi bawahan Tumapel atau Singosari. Ken Arok mengangkat Jayasabha, putra Kertajaya sebagai Bupati Kediri. Tahun 1258, Jayasabha digantikan putranya yang bernama Sasrajaya. Pada tahun 1271, Sasrajaya digantikan putranya, yaitu Jaya Katwang. Jaya Katwang memberontak terhadap Singosari yang dipimpin oleh Kertanegara karena dendam masa lalu di mana leluhurnya Kertajaya dikalahkan oleh Ken Arok. Setelah berhasil membunuh Kertanegara, Jaya Katwang membangun kembali Kerajaan Kediri. Namun, hanya bertahan 1 tahun, dikarenakan serangan gabungan yang dilancarkan oleh pasukan Mongol dan pasukan menantu Kertanegara, Raden Wijaya. Banyak sekali peninggalan hasil kebudayaan dari Kerajaan Kediri. Contohnya itu ada Arca Buddha Arca Sattva, Candi Panataran, Candi Gurah, Candi Tondowongso, Prasasti Kamulan, Prasasti Galunggung, Prasasti Singosari, Prasasti Hatang, Prasasti Panumbangan, dan Kitab Calon Arang. Yang pertama ada Candi Tondowongso. Ini berasal dari Desa Gayam, yaitu Kediri, Jawa Timur, yang telah ditemukan baru-baru ini tahun 2007. Yang kedua ini ada Candi Panataran. Candi ini berusung keagamaan Hindu dan dia berada di lereng Gunung Kelut Barat Daya di utara Kota Blitar pada ketinggian 450 meter. Prasasti Kamulan ini ditemukan di Desa Kamulan, Jawa Timur Trenggalek pada tahun 1194 Masehi atau 1116 Saka. Ini berisi tentang berdirinya Kabupaten Trenggalek pada tahun 1194. Selanjutnya ada Prasasti Galunggung. Prasasti Galunggung ini ditemukan di Rejo Tangan atau Rejo Tangan pada tahun 1123 Saka. Nah, aksara di dalam ini udah gak bisa kebaca lagi soalnya banyak sekali aksara-aksara yang sudah rusak.